Сәлих ауылында тыуып үҫеп, хәҙерге көндә Ибрай ауылында йәшәүсе ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле әсәйебеҙ Чинбаева Миңлехая Миңлехәйер ҡыҙын 85 йәшлек юбилейы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һәр кемдең дә иң яҡын кешеһе әсәй. Уның йомшаҡ ҡулдарын, мөләйем ҡарашын бер ни менән дә сағыштырып булмай. Оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, беҙҙе үҙенең тәмле аштары, бәлештәре, ҡоймаҡтары менән һәр ваҡыт ҡаршы ала. Беҙҙең әсәйебеҙ аш-һыуға бик оҫта, уңған. Йорт тулы ҡош-ҡорт үҫтерә. Ҡәҙерлебеҙ эштә лә үҙен һынатманы. Намыҫлы хеҙмәт юлын үтеп, хаҡлы ялға сыҡһа ла, тағы 5 йыл эшләне. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең тик ултыра белмәй, балаларына ярҙам итергә ашыҡһынмы, тәмле аш-һыуын бешереп ҡуйһынмы. Ғәзиз кешебеҙгә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, именлек, бәхет теләйбеҙ. Киләсәктә лә шулай беҙгә таяныс, терәк, өлгө булып, шатлыҡ-ҡыуаныстарға төрөнөп, балаларыңдың, ейәндәреңдең һәм бүләсәләреңдең изгелектәрен күреп, бәрәкәтле оҙон ғүмер кисерергә насип итһен Хоҙай. Әсәй тиеп әйтер кешең булыу оло бәхет бит ул донъяла. Шатлыҡтарың уртаҡ була, ҡайғыларың булһа юғала. Уйлама ла ҡартаям тип, шат, көләс бул, һүнмә, һүрелмә. Ҡәҙер-хөрмәт күреп үтһен ғүмерең, урындарың булһын гел түрҙә. Хөрмәтле Миңлехая Миңлехәйер ҡыҙы, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең һорауы буйынса Йыр бүләгебеҙ һеҙҙең тарафтарға ашыға. Юбилейығыҙ мөбәрәк булһын! Имен тормошта оҙаҡ йылдар ғүмер кисерергә яҙһын! Шатлыкларың торган онытылып, Борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, Тыйнак кына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, Ярар инде, әни, елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, Я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, Ярар инде, әни, елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, Я бер елмая, бер саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә Ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылма әле син, болай да матур, Гади күлмәк кигән килеш тә. Әниемнең туган көне бүген, Ярар инде, әни, елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, Я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, Ярар инде, әни, елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, Я бер елмая, бер саулама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, Куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, Яшә, әни, шулай һаман да. Әниемнең туган көне бүген, Ярар инде, әни, елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, Я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, Ярар инде, әни, елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, Ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер сызлана. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде, әни, елама. Онытмадым, ничек иде.